Azul, c'est un rendez-vous strict ideg i d-neɣli ass-akini deg unnar umenzu n novembre, tamdint n Tizi Uzzu, anda akka d-twalam, neqqel-d, ur nessaweḍ ara ad nekcem ɣer lestad, imi xedmen le huis clos, ɛla kulli ḥal d lḥeqq-nsen. Donc, ad wen-fkeɣ akka rendez-vous ɣer l'émission ɣef 9, aql-i tura ttaliɣ-d tsawent di stade 1er novembre. Ad d-nawi ɣef aṭas n temsal, y compris le huis clos-yakini. Tura xeddmen les matchs, c'est vrai, pour l'organisation de huis clos, ça demande des moyens. Est-ce que ad xellṣen, est-ce que ur ttxelliṣen ara? Ma ur xellṣen ara, ilaq ad ṭṭfen ixeddamen ad xedmen. Tura, on justifie pas, surtout pour la presse, nekkni neḍmeɛ, nenwa ad nekcem, ad d-nawi kra n ttṣawer, ad d-nawi kra n ttṣawer, ama lqebba déjà, ad nissin lqebba. En même temps, wid i d-iruḥen nniqal. Donc, ad wen-iniɣ kan, ad nemlil ɣef 9, ad nemlil ɣef 9 n yiḍ. Attan tura yebda lmatch, ad yili yebda lmatch, donc nruḥ-d, nerja, nerja. Umbeɛd nwala, wamara ad nerju kter n waya. Ad wen-id-ṭṭfeɣ kan tteswira n wemkan. Voilà, nuli-d, donc tura ad nali d asawen. Voilà. Donc, akkagi, aql-aɣ nuɣal d asawen. Ad nali ar d asawen. Umbeɛd ad nṣubb ar tewwura n 1er novembre lǧiha nniḍen. Donc, ad wen-iniɣ kan, ad d-nawi bac ad teẓrem kan, le travail de la presse n'est pas facile. Yella leɛtab, llan des frais, tiswiɛin nettaf-d aɛekkar, wellah ma ilaq ad d-yili, ur wamin ara. Surtout anda ssnen, normalement, leqder, il doit être réciproque. Anda myussan, anda neẓra nniya, kul yiwen amek-itt. Tura nekkni ad nettneɛtab akkagi dans l'intérêt d'un club, anda i taggara. Voilà. Nruḥ-d ad neṭṭef kra n ttṣawer bac pour vous faire plaisir. C'est tout, hein. On va pas espionner Velud. Velud ma yesɛa kra n la science, ad tt-yejmeɛ le jour du match. Il va faire des mécanismes, il va faire des choses. C'est un match amical contre Lqebba. Yezmer lḥal ad texser JSK, akken tezmer ad terbeḥ avec un large score, neɣ ad terbeḥ avec un petit but. Zemren ad xedmen kan, amek i s-qqaren, imahat ad xedmen un match nul, ça peut arriver. Donc, yesɛa le football. Nekkni necfa-yas-id zik. Le football, les huis clos yakini, l'entraînement, ça n'existe pas beaucoup. C'est vrai, tura yeqqel le football, c'est un jeu tactique. Twalam, kecmeɣ dans une zone taberkant. Donc, ad rreɣ akkagi bac ad d-twalim. Voilà. Dayen. Uliɣ-d tasawent-nni n la cité Bekkar. Tura ad ṣubbeɣ lǧiha n stade 1er novembre. Akka tettwalim. Tanemmirt i wid i ɣ-d-ittabaɛen. Ad wen-iniɣ kan ad nuɣal. Voilà. Ah, dakken yella, il y a un peu d'éclairage. Donc, ad lḥuɣ yid-wen, ad nqeṣṣer akkagi, ad wen-id-qeṣṣreɣ akkit ciṭuḥ timsal. Ass-agi waqila terza-d une commission de la CAF d'observation, le stade akkit. Waqila terza-d ar dakini. u twala le stade. Iḍelli, Mass Nassim Ben Abderrahmane, le DG de la JSK, yenna-d, on a reçu l'assurance que, ayen amek i s-qqaren, il va être homologué. Inchallah, il va être homologué, u ad yili, amek i s-qqaren, ad telɛeb la JSK dagi. Xas yeɛni aṭas i yeqqaren, ma telɛeb i 5 juillet axir, c'est un grand stade, u la JSK trebbeḥ deg-s daymen, tettaf iman-is di stade-nni. U yernu qwan les supporters la JSK di Alger, llan wid ara d-iruḥen di Blida, ad d-ruḥen di Tipaza, ad d-ruḥen tamawin yemxalafen, zemren ad d-rzun akkit ɣer Lezzayer, ɣer le stade 5 juillet, donc ça peut arranger daɣen la JSK, ça peut arranger les supporters. Mais akka bɣan dagi Tizi Uzzu, aṭas i bɣan, parce que le stade yes, et cetera, Tizi Uzzu. Donc ulac fell-as. Aql-aɣ qrib ad d-naweḍ tiwwura timezwura i ɣur keččmen le stade dagini, sont closes, bien sûr. Donc, aql-aɣ nleḥḥu s leɛqel, s leɛqel. Yebbuḥra lḥal ɛla kulli ḥal. D tasawent-ina kan nuli-d, amek i s-qqaren, la porte Marathon. La porte Marathon, keččmen-d syin, la porte Marathon, deg winat. Mi ara xedmen marathon, syin i d-keččmen ar le stade. Nuli-d akkit, nuli-d armi d la cité Bekkar. Tura ad nṣubb arma d 1er novembre. Akka tettwalim, aql-aɣ tura newweḍ-d ar dakini. Anda llan les premiers guichets, neɣ la première porte d'accès. Surfet-iyi. Ar wennar umenzu n novembre, dakini. Akka tettwalim. Hata. Hata la porte d'accès, d tamezwarut, d takini. Akked takini. Voilà, ils sont fermés, bien sûr, c'est pas la compétition, ma ulac kenat. Hata le guichet. Mačči d le guichet waki, yeɣleq. Yeɣleq le guichet dakini. Voilà. Wakini, waki le guichet. Ata le guichet. Voilà. D acu? Xeddmeɣ en direct. Xeddmeɣ en direct. Yeɛǧib ara lḥal. Ur s-yeɛǧib ara lḥal. Yiwen deg ubrid, iɣaḍ-it lḥal. Yesɛa kapun mi yezzad ciṭuḥ tassemt, ad yebɣu ad yeḥqer abɛaḍ. Acu i txeddmeḍ? Yenna-d acu i txeddmeḍ? Voilà. Nniɣ-as ttfilmiɣ en direct. Mu ikunṭari, iwet aqerruy-is ar lḥiḍ. Voilà. C'est comme ça. Hata, dagi i tettwalim. Voilà. Acu i txeddmeḍ? Wac ddaxel-ik d acu ixeddem? Incroyable, il y a des gens incroyables. Donc, hata, c'est la ville Tizi Ouzou. Tagi d tamdint n Tizi Uzzu. Voilà. Aql-aken 33 yid-wen. Merci. Akken qqaren, je vous adore. Je vous adore. Axir fell-awen. Iɛedda-d yiwen, yewwi-d aqjun. Ay, ay, ay. Ama d-iɛeggeḍ fell-i uqjun, ad rewleɣ. Kan s-yenna winna. Voilà. Atan stade ɣleq, huis clos. Leɛben daxel ɛla kulli ḥal. Ha. Voilà. Le stade, c'est à huis clos, donc il n'y a rien à espérer. Voilà. C'est à huis clos. Voilà. Ad d-iniɣ kan mebruk i temdint n Tizi Uzzu, atan téléphérique, télécabine, bientôt ad yefteḥ. Ad d-yettawi di temdint tajdiṭ ar d asawen akkin, u ad yettarra. Donc voilà, téléphérique. La station bnan-tt. Voilà. Donc, mi d-nɛedda yaki, c'est bien de voir, zik dakini, c'est l'entrée à la DGS, et cetera. Donc, dakini tura, c'est qui waqila kecmen ɣer la station akini. Voilà. Aql-aɣ tura i rond-point du 1er novembre. Akka tettwalim. I le rond-point du 1er novembre. Teqwa la circulation. Teqwa la circulation. Nɛawed teqwa la circulation. Akka, dakini. Voilà. Voilà. Teɛǧeb-aɣ kan, yiwen mi ara twalim yiwen umulus akken yezger yeffeɣ-d uɛebbuḍ-is. Ḥemmlen ad sxelɛen imdanen wiyaḍ. Zad-as cwiya tassemt, zad-as cwiya tassemt, yenna-d, "Ih, d acu i txeddmeḍ akkenni?" Wac daxel, d acu i xeddmeɣ? D acu? Wac tkun? Ama d la police ad d-iɛeddin, ur d-qqaren ara acu, d acu i xeddmeɣ. Nna-yas ddun, yenna-as, d acu? Leḥḥuɣ deg nniya-w, xeddmeɣ en direct, ttqeṣṣireɣ, ttqeṣṣireɣ, ttqeṣṣireɣ d yiman-iw. Yenna-yi, d acu i txeddmeḍ? Leɛǧayeb, wellah leɛǧayeb. Tura ad traversiɣ, j'espère que ur yi-ttkrazen ara. Axaṭer yetteffeɣ-iten leɛqel akk i temdint surtout. Voilà. Voilà, wagi c'est live, live n BMS. Yebbuḥra cwiya lḥal. Donc, amek i qqaren, je me sens un peu avec la fraîcheur akini. Je me sens un peu bien. Donc, ttwaliɣ aṭas i d-ikecmen, i d-yettawin des commentaires, tanemmirt-nwen imi d-tettawim les commentaires akini. Waqila ad uɣaleɣ ɣer lǧiha-ina i axir. Ad uɣaleɣ ɣer lǧiha-ina i axir. Akka tettwalim. Dakini. Voilà. Voilà, ad twalim akkagi i axir. Donc, voilà. Ad uɣaleɣ syin i axir parce que c'est yeqwa lɣaci. Wid i d-nettekkerwazi, yezmer lḥal ad ten-iɣiḍ lḥal. Donc, il vaut mieux ad nelḥu akkagi syakini i axir. Voilà, syaki i axir. Syaki ur yeqwa ara win. Ad ẓreɣ d acu i d-yeggran deg-s tinna-agi. Ha, d acu i d-yeggran deg-s. Le vandalisme, xeẓret kan acḥal yemsex. Xeẓer, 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 xeẓer la propreté di Tizi Wezzu. Ah, waki c'est un arrêt de bus. C'est un arrêt de bus, wakini, ha. Waki pour homme neɣ pour femme. Waki diɣen, ha-t-a, d acu i d-yeggran deg-s? Ulac d acu i d-yeggran deg-s. Xeẓer lewsex, ha, ha, ha. Walit, walit. Walit lewsex. Walit lewsex. Tineggura-agi, tamdint n Tizi Wezzu teqqel-itt-id lfuḥa-ines. Teqqel-itt-id lfuḥa-ines, mačči d kra. Y a plus de propreté. Ad tt-iqil Rebbi. Ilaq ad ffɣen yimdanen akk s volontariat d unna, neɣ wissen ma tsellek. Hat, hat, hat. Walit. Walit la ville, amek i tfuḥ. Tfuḥ mačči d kra. Ha, ha. Walit, ha. Tfuḥ. Et encore, ça, c'est quelques éléments kan, winna. Voilà. Tura newweḍ-d au niveau de l'hôpital. Lḥiḍ n l'hôpital, il y a bien la peinture de lɛali-s. Normalement, aql-aɣ tura qrib ad naweḍ ɣer tlemmast n temdint. Voilà. Dakini, au niveau de l'hôpital, dakini de la cité Légeney. C'est la cité Légeney, dakini. Voilà. Anda d-ffɣen les commerces lɛali. Di pharmacie. Ssaɣlayen mliḥ dagini. Voilà. Donc, dagini d takeṛṛust. Voilà. Ah, les jeunes. Twalim les jeunes. Voilà, tura, le huis clos, finalement, il a été utile. On peut toujours utiliser lweqt. Yiwen yezmer toujours ad yexdem lweqt-is, ad t-yerr utile. Xas akkenni ur ɣ-ǧǧan ara ad nekcem ar unnar umenzu n novembre, nnan-ak huis clos, c'est strict. Nseyya, llan imḍebbren, llan wid ixeddmen dihin i ɣ-yettqadaren, nnan-d ça ne vient pas de nous. Donc, ad ɣ-tessurfeḍ, ad ɣ-tsemḥeḍ. Voilà, on les comprend, ɛla kulli ḥal, nuqem, nefhem-iten, ɛla kulli ḥal. Ils ont reçu des instructions. Yiwen yettans pistu-ines, ines yella le piston, chargé de la sécurité, nessen-it, c'est quelqu'un qui est strict, ɛla kulli ḥal. Ines, je te mets au défi, ad tkecmeḍ ar daxel. Ini-as ad tkecmeḍ ar daxel, ad nekcem ar daxel le stade. Ma tufiḍ-d yiwen ur ixeddem ara neɣ ur d-yeddi ara d l'équipe-nni, lxebba, ini-as ad yi-d-confondiḍ, yeɛni ad twaliḍ belli stehzaɣ i lxedma-inu. Voilà comment ça s'est passé. Nekkni numen-it, ɛla kulli ḥal, le chargé de la sécurité-nni, c'est quelqu'un de sympathique. Ur sekneɣ kan tayna-s akini. Zaka teččur am mi tenfel. D acu i tzemreḍ ad s-ternuḍ tura i yiwet tinat akka am tagi? Ha. Ha. Ha-tt-a tayeḍ daɣen. Ha-tt-a tayeḍ. Ha. Ha. Ma yella ad xedmen leḥwayeǧ akka am tikini, ur tent-ttbiddin ara. Iwami? Ilaq ad tent-ttbiddin. Voilà, d wakin i bɣiɣ ad wen-t-id-awiɣ ihi. Tettwalim aql-aɣ deg ubrid, tura qrib ad Voilà, donc, on arrête le direct. Tanemmirt-nwen. Ar tufat.